Ije kaunti ya Nyamira ni gobono aba bwatani nabo igona abayiboli barure birengere byabo anaso kunyara gosie kwa wechukura so mutumokomoke umanyekante buna aftama omuro bilio so monyego cha kali tukulyalera sabana bono barabenkase ka KK bosio kolengana abayiboli ni gobate bire buno bogimani gobogendrete okonga hase kolende baganezere kali koneke bunanko yeliere gatie ibintu byengencho ekerokeria abayiboli ekerokeria bana baleka chinga kicho mutumokomoke gose aftama nigo chinga kicho bwatani betse mibate birebuna abanekero baleka abayiboli baboligwe konyara gokwana barobo kumanye mechandali bagoetera anenekero kelia bale ase chinga cyo muri kitokurwa se county ya Nyamira jobuma ange norobochurwo asenchera jobuime ase wikeye nigo chisukuru chigendrete kobungwa ase ngencho yo mutimoko omoke ntwira egetambokero gotalera chinsemo au ime kaunti ya Nyamira linde komanya buna abana baba bagoseka chisukuru nagosanga nabamenyi ebirengereri byabo anene mono ekero chinga kichi chisukuru kobungwa na iki transport kujakerera njiamenta takobana abana bange bacherere chinjera asengecho asengecho ye nauri ya mendirenjera takabona kinajira kubarutetra egati abamenyi be kaunti ya Nyamira mbayichanera okonga kwa kerengo kyobugima asebate banonya mbono nigo basinyire ninki bago chikoa abana ekero barachikobunga chisukuru ali bakale gotobika ndubu ati nonkende tokoba serikali no sukuru tochikobole totebuze besa njana gotomuno ngo chisukuru iseke sarenzirende none sukuru woka utagotomebeso abana bana konyolejo yo balia ugo gwakongire indagerere igoro amafuta mentire nampara kwanza bakabande tuasarende okora yigazi bono tosaba gake serikali ya Kenya umushike Ruto gagwaro toramabira kwira ni ndageranse inibakti abana bono umnanje bono ara irenchara bono gatogwa sobugima bani bwakongire pi ase abagambi basaba ko bwaterana n'abayiboli elinde kweneke buna abana batorere chimbwa chingia nane mbali gotoka chinsemo batabwenerati na bagambi baitu bale chinka abachivu aba assistant chivu awa krene eridazi andonzi so mwana araro kana nyomoiboli ande talianga umurojo ye igotwale gosaba ngo mwana itaro kana guchiasa akorukwabe abe mineti mwana talekana ne angene video mwana talekana angene chipuru ensemo y'abamenyi be kaunti ya Nyamira mbasaba bateneneri be chisukuru kubwaterana n'abayiboli elinde kwenekia ekero chisukuru kirachikoigorwa abana mbali goseligwa chisukuru alafu yendo kende chi principal cheita semori our principals what we can tell you kaki mo seria abana ku school ikatuacha na wano rokona batokore toroke school ikamunya kwa abantu chitenda ba chinge school wose chinyeni wacha twakore kwere ntwaza chinyeni chiri twaba school mwato ikere school fees abana bachinge nabo ko chibwata egekogera toremerera nigo senge chase koikeira maene ebinto byako ensemo yende mbasabe serikali koirige chambokero kya bwango elinde kweneke buna ekerengo kyobugima kyaberege gokea gaki to kosaba gaki noni bengera birbira sama se bigeya baetetie barusie bagara batori obugima gosene to konyeke no nto abanta baketo kina bona igodo saginya sata korro wancha gose rutana to igu serikali agora ta kolikiredi nga eita eke ye school fees asabana geko era kindagere kireguru gingo reporter ya Ndizi TV kurwase kaunti ya Nyamira Job Maangi.